Nazywam się Renata Płoskoń, urodziłam się w roku 1971. Moje korzenie wywodzą się tutaj z Podkarpacia, z gminy Cieszanów. Urodziła się tutaj moja mama, ale wyszła za mąż do Przeworska, gdzie ja się urodziłam. Spędziłam tam całe swoje dzieciństwo i młodość. Potem już wchodząc w dorosłość wyemigrowałam do Wielkopolski na 10 lat. I w 2000 roku wraz z mężem i z córką przyszliśmy mieszkać na wieś do starego drewnianego domu po dziadkach. Zdecydowaliśmy się na ten powrót, ponieważ chcieliśmy i odpocząć trochę od dużego miasta, znaleźć jakieś takie swoje miejsce na ziemi. Ciągnęło nas chyba po prostu wszystko to, co naturalne. W międzyczasie odnaleźliśmy się gdzieś tam po drodze razem ze słowem ekologia. Prowadzimy gospodarstwo ekologiczne certyfikowane. Zajmowaliśmy się uprawą malin, gryki, sadem i zaczęliśmy stosować przede wszystkim nawożenie naturalne. Myśleliśmy zawsze, że jeśli konkretne rośliny, zioła, potocznie nazywane przez wiele osób chwastami, czyli to, co rośnie dookoła nas, co zazwyczaj wyrzucamy, namiętnie plewimy, jest dobre, jak się okazuje często w walce o nasze zdrowie, we wspomaganiu się, to pomyśleliśmy, że też na pewno roślinom, które uprawiamy, przyda się taka dawka dobrej energii, makroelementów. No i tutaj zaczęła się nasza przygoda ze stosowaniem naturalnych gnojówek, naparów, odwarów. Najpierw odkryliśmy moc pokrzywy, później nie tylko robiliśmy gnojówki czy opryski z pokrzywy, ale i zaczęliśmy stosować różnego rodzaju dodatki, czyli kłon czaperzu, korzenie mniszka, wrotycz, który jest taki dosyć gorzkawy. Dużo osób wspomaga się w odrobaczaniu, właśnie stosując go doustnie, ale też był fajnym środkiem właśnie do oprysków roślin. O podobnym działaniu też można powiedzieć, jeżeli chodzi o piołun. Często się mówi o ziołach, że jak na przykład nam coś dolega, to dane zioło do nas przyjdzie, czyli gdzieś tam znajdzie się w pobliżu nas. I gdybyśmy się tak rozejrzeli, no chociażby podagrycznik, bardzo uciążliwy chwast, bardzo dużo osób na niego narzeka, bo korzenie się rozchodzą takimi rozłogami, niektórzy porównują to do perzu. Nazwa od lat przyjęta, od lat prawidłowa, ale podagrycznik kojarzy się z podagrą, a jest to roślina, która wspomoże nas w leczeniu właśnie podagry, czyli problemów ze stawami. I niesamowita mądrość, myślę, że naszych przodków tutaj też się ujawnia, bo oni bardzo często nazywali rośliny właśnie tak, że wiązały one się ze schorzeniem, na które ta roślina działa. Żywokost. Z czym się może kojarzyć żywokost? Można powiedzieć żywa kość. I co z żywokostem? Czyli z żywą kością. Wszelkiego rodzaju złamania, stłuczenia, zwichnięcia to żywokost, nawet jeśli nie mamy maści żywokostowej, która jest dostępna jak najbardziej w aptekach. Troszeczkę już nam z powodu słoneczka uwiądł. Możemy nawet rozbić liść, jeżeli jesteśmy gdzieś w terenie, na spacerze, zwichniemy kostkę. Możemy nawet rozbić liść, obłożyć nim nogę i naprawdę bardzo nas wspomoże przy tym bólu. Bardzo często tępimy pokrzywę, prawda? No niestety nie jest ona też chwastem, jest ona naprawdę niesamowitym ziołem. Kiedyś przyjechał kolega z Podłańcuta, który do każdego śniadania, do każdego posiłku siadając odchodził na bok, przynosił garść pokrzyw, szatkował i po prostu dodawał do wszystkiego. I mówi, spróbuj, bo naprawdę zobaczysz, że ma się energię, ma się siłę, a patrząc ile on jej posiadał w drobnej posturze, no było to bardzo niesamowite. No i taką poszatkowaną spróbowałam najpierw z twarożkiem.
Nie ma tragedii, nie piecze. Jeżeli ktoś lubi ostre rzeczy jak paprykę, to spokojnie może spróbować, bo zaledwie smakowała jak jakieś takie danie, do którego użyliśmy trochę więcej pieprzu. Tylko warunek też, żeby ją w miarę drobno poszatkować, wtedy możemy śmiało jej spróbować. Możemy używać jak najbardziej ziół przyprawowo, to też kuchnia. Możemy zrobić sole ziołowe, różnego rodzaju cukry, chociażby z kwiatami, które są też w większości jadalne. Zaledwie kilka, no nie polecam spożywać wewnętrznie. I jeżeli chodzi o zioła, które nas otaczają, możemy właśnie stosować je w gospodarstwie domowym, czyli możemy robić różnego rodzaju octy, którymi możemy się wspomagać i doustnie, używać do sałatek, ale też możemy takich octów używać na przykład do porządków domowych chociażby. Mogą to być octy z dodatkami owoców cytrusowych. One wtedy bardziej wspomogą nasze porządki do odświeżenia okien, które też gdzieś tam mają nalot z powodu dużej wilgoci. Także to zastosowanie jest naprawdę bardzo szerokie. Jeśli chodzi o nasze ogrody, fajnie jest nie siać tak do końca, tak jak kiedyś stosowaliśmy to. Grządki piękne, jest jedna grządeczka, kilka rządków. Ja stosuję to bardzo tak naprzemiennie, czyli marchew, cebula, ale przeplatam bardzo często aksamitką, nagietkiem, dlatego że są to rośliny, szczególnie aksamitka, potocznie nazywana śmierdziuchem, prawda, bo jednak ten zapach, no nie każdego przyciąga, ale powoduje, że owady tracą jak gdyby zapach danej rośliny i chcąc zaatakować marchewkę, jeżeli będzie przy niej rosła aksamitka, one zgubią ten zapach i nie będą wiedziały, będą trochę zdezorientowane, nie będą wiedziały do końca, co się dzieje, gdzie ta marchew jest. Także dobrze jest też cebulę i pora stosować naprzemiennie. Także jest właśnie kilka takich różnych ziół, które powodują, że mylimy te owady i możemy się ustrzec bez stosowania chemii. Jeżeli chodzi o choroby grzybowe, pleśniowe, różnego rodzaju potocznie nazywane zarazy, mówi się ogólnie o zarazie ziemniaczanej, możemy się wspomagać właśnie opryskami z ziół, czyli możemy robić odwary czy napary z pokrzywy, z dodatkiem wrotyczu, piołunu, możemy opryskiwać, możemy podlewać, robić właśnie gnojówki. No nie każdy ma możliwość zrobienia gnojówki, jeżeli ma bardzo malutką działkę albo ma ogród na balkonie. No zapach nie jest najprzyjemniejszy i trzeba wytrzymać kilka do kilkunastu dni w zależności od pogody, żeby wszystko nam przefermentowało, ale wtedy możemy na przykład zioła zaparzyć, odstawić na parę godzin bądź do drugiego dnia i w proporcji 1 do 10, jeżeli zrobimy mocny napar z ziół, możemy jak najbardziej opryskiwać rośliny, żeby wspomóc je właśnie w walce z chorobami, żeby spowodować, że ta roślina jest zdrowsza, ma siłę, nie da się jak gdyby zaatakować. Także jak najbardziej możemy właśnie zioła stosować tutaj w tym temacie. Co najmniej raz w tygodniu, nawet i 2 razy w tygodniu, ponieważ nie ma to wpływu później na jakość owocu, nie ma to okresu takiej karencji, jak powiedzmy przy środkach chemicznych i wspomagamy roślinę właśnie w walce z daną chorobą. No jest bardzo wiele możliwości stosowania naparów chociażby i możemy powiedzmy zalać pokrzywę, ale proponowałabym, żeby zrobić mieszankę roślin, czyli rośliny, które będą działały powiedzmy grzybobójczo, ale i też będą działały wspomagająco na roślinę, dając jej dodatkowo potas, jakieś mikroelementy, czyli wzmacniając suplementację rośliny. Więc fajnie by było dodać jakieś kłącze perzu, ale i też wrotycz, który jest gorzkawy i powoduje, że pewne owady na przykład nie siądą, bo im ta roślina też nie posmakuje.
No problem jest ze ślimakami, na nie trudno coś wymyśleć, to jest inwazja niesamowita, ale możemy przygotować sobie taki napar z pokrzywy, dodać wrotycz. Wrotycz, piołun i glistnik mają podobne działanie, mają taką mocną gorycz, jeżeli byśmy spróbowali, tym samym owadom nie smakują. Działają też pasożytniczo, ale i też bakteriobójczo. I zalewamy wrzącą wodą, zostawiamy do ostygnięcia i do następnego dnia, po czym na następny dzień, jeśli przygotowalibyśmy sobie powiedzmy wiaderko 5-litrowe, to ja robię to w ten sposób, że rozdrobnię zioła, nałożę tak ponad pół wiaderka, zaleję wrzącą wodą, odstawiam do ostygnięcia i do następnego dnia, żeby ten napar nam dobrze naciągnął i na drugi dzień w proporcji 1:10, czyli na litr naszego naparu dodaję 9 litrów wody, razem mamy 10 litrów i możemy tym opryskiwać rośliny. W zależności od tego, w jakim czasie zbieramy zioło, dobrze jest, żebyśmy wiedzieli, jaką część rośliny pozyskać. Wróćmy chociażby do przykładowo do naszego żywokostu. Jest korzeń, liść, tutaj jeszcze mamy kwiaty. Jeżeli chcemy pozyskać korzeń, to pozyskujemy go wiosną bądź jesienią. Dlaczego? Dlatego, że w korzeniu jest wtedy wszystko zawarte, co jest niezbędne nam, co jest niezbędne do tego, co chcemy uzyskać. W momencie, gdy roślina wyrasta, ona całą swoją siłę przekazuje w górę, ponieważ chce wykształcić ten kwiat i jeśli potrzebujemy coś z rośliny w okresie letnim, tak jak teraz, nie kopiemy już korzenia, dlatego że w korzeniu, korzeń się stara utrzymać roślinę przy życiu i wszystko to, co najcenniejsze, przechodzi jak gdyby do tej części nadziemnej, czyli wtedy stosujemy praktycznie czubki rośliny, kwiaty razem z listkami. I tak jest przy większości roślin, jeżeli wiemy oczywiście, czego chcemy użyć. Jeżeli chodzi chociażby o pokrzywę, możemy zastosować też korzeń w tym okresie takim, gdzie roślina jeszcze nie wypuściła, czyli zimowym, wczesnowiosennym. Później mówi się, że najlepsza jest majowa pokrzywa, jak najbardziej. No ale co zrobić, jeżeli na przykład chcemy chociażby zaparzyć sobie herbatę z takiej młodej pokrzywy w sierpniu, no to już jest taki miesiąc trochę odległy, jeżeli chodzi o ten maj. Dobrze jest ją po prostu przykosić. Ona wtedy będzie miała cały czas młode odrosty, no i wiadomo, może nie będzie już tak smakowała jak majowa, ale nie będzie bardzo też od niej odbiegać. Jeśli chodzi o zastosowanie naszych naparów do oprysków, to musimy pamiętać, tak jak przy wszelkiego rodzaju opryskach, no niestety nawet takich chemicznych, które dużo osób stosuje, nie robimy tego na pewno w pełnym nasłonecznieniu, bo jednak roślina żyje, oddycha i w momencie, gdy jest 40 stopni powiedzmy do słońca, a my ją potraktujemy chłodnym naparem, no to ona może się po prostu w cudzysłowiu wręcz zagotować, jeżeli będzie bardzo delikatną rośliną. Starajmy się to robić albo wcześnie rano, albo wieczorem, chyba że jest dzień zachmurzony. Jeżeli chodzi o jakiś delikatny wiatr, praktycznie nie będzie on nam przeszkadzał, dlatego że naturalne opryski, tak jak wspomniałam, nie mają takiego okresu karencji, chyba że zastosujemy coś bardzo gorzkiego. No wiadomo, nie będzie nam smakowała sałata, którą zerwiemy i która była spryskana gorzkim ziołem, więc poczekajmy chociaż z 2-3 dni, nim tą sałatę będziemy jeść, ale śmiało możemy stosować bez czasu karencji. No i tak jak wspomniałam, rano, wieczorem, chyba że jest dzień zachmurzony i jest niezbyt wysoka temperatura, to też możemy stosować je w dzień. Jest w zupełności bezpieczne, bo jeśli my te same zioła, powiedzmy, pijemy w herbatach, używamy w pestach, dodajemy do zup i nic się nam nie dzieje, to tak samo, jeżeli spryskamy nią roślinę, też nie będzie z tym żadnego problemu.
No może być tak, że ktoś ma alergię na daną roślinę, bądź jest uczulony, no wtedy musimy o tym pamiętać. Są rośliny, które na przykład są tak zwanymi roślinami fotouczulającymi. Przykrywamy nieściśle. U mnie nawet często jest to, powiedzmy, jakaś deska, którą przykrywam beczkę, żeby też był dostęp powietrza. Codziennie bądź 2 razy dziennie mieszam. No i obserwuje się najpierw, że ta woda zaczyna się pienić. Potem niestety już nie musimy obserwować, bo dochodząc do beczki czujemy zapachy, także wiemy, że jednak tam coś się dzieje, wszystko pracuje. Mieszamy nadal i w momencie, gdy jak gdyby skończy się to pienienie, ten zapach też z czasem będzie, ale dużo łagodniejszy, to wiemy, że ta gnojówka już jest gotowa. I też co najmniej 1 do 10 ją rozcieńczamy, czyli bierzemy litr gnojówki, 9 litrów wody rozrabiamy w wiaderku. No i taką gnojówkę najlepiej i najbezpieczniej jest używać do podlewania, żeby zasilać nią rośliny. Możemy też te rośliny, powiedzmy, stosować w ten sposób, chociażby te, które wrzucamy do gnojówki. Najczęściej jest znana gnojówka właśnie z pokrzywy, dlatego że no, jest to niesamowita taka bomba mineralna, witaminowa dla naszych roślin, wspomaga ich wzrost, ich witalność. Możemy przy sadzeniu chociażby pomidorów, bo zazwyczaj już wsadzamy jakieś takie podrośnięte sadzonki, to wkładamy pokrzywę do dołka, który przygotowujemy do pomidora, trochę przysypujemy, wkładamy pomidora i ja jeszcze wkładając pomidora wkładam kilka gałązek pokrzywy i wtedy dopiero przysypuję ziemią na równi. Ale jak jest jej za dużo i muszę ją ściąć, żeby wybiła młoda pokrzywa, żeby ją odnowić sobie, to wtedy kładę ją między rzędami. Nie dosyć, że powoduje, że chwasty tak nie idą do góry, bo jednak ta pokrzywa najpierw zwiędnie, przyklei się jak gdyby bardziej do ziemi. Tym samym można powiedzieć, że to jest taki trochę rodzaj ściółki. Rozkładając się, będzie oddawała swoje dobro roślinom, przy których jest położona. Także możemy chociażby właśnie w ten sposób też ją wykorzystać. Nie zawsze to musi być gnojówka, może być chociażby tak. Ja stosuję zazwyczaj do podlewania, jakoś do oprysku zawsze boję się, że może być za mocna, że może trochę sparzyć rośliny. Także trzeba by było po prostu próbować, ale myślę, że bezpieczniejsze jest podlewanie, a jeśli chodzi o opryski, to wybrałabym właśnie chociażby napar czy jakiś wywar z rośliny. Wszystko, co zostanie, czyli jeżeli wybierzemy już gnojówkę z naszej beczki, te rośliny będą, można powiedzieć, takim błotkiem, no bo wiadomo, one w wodzie ulegają rozkładowi, to możemy je chociażby dać na kompost, czy właśnie zakopać gdzieś tam na działce, delikatnie przekopać, żeby były nawozem dla naszych roślin. Ale ja zazwyczaj wrzucam je na kompost. Wiadomo, kompost to zazwyczaj są wszystkie odpadki nasze z gospodarstwa domowego, chociaż w miastach często mamy działki jednak poza miejscem zamieszkania, bo mieszkamy gdzieś tam w blokach, działkę mamy na ogródkach działkowych, no i nie zawsze jesteśmy w stanie zanieść te odpadki, tylko dajemy je jako odpadki biodegradowalne. To co wtedy? Dajemy na kompost, proponowałabym na spód jakieś drobne patyczki, żeby też była cyrkulacja powietrza, żeby ten kompost nie kisił się, nie pleśniał, tylko żeby on mógł się swobodnie przerabiać. Dajemy skoszoną trawę, dajemy, potocznie mówiąc, chwasty, które wyrywamy. Ja wrzucam nawet z korzeniami, bo uważam, że to niczemu nie przeszkadza. No pesz i korzeń perzu i pokrzywy może być dosyć uciążliwy, także musiałby się kompost bardzo dobrze przerobić. I chociażby krwawnik, no roślina, którą na pewno wszyscy znają, wiele osób używa. Rozdrobniony krwawnik, wystarczy, że go poszatkujemy, przesypiemy i pokrzywa powoduje przyspieszanie kompostowania. Jednak może nie mówmy tutaj o latach takich, nie wiem, 60., 70., gdzie tych nawozów stosowało się tonami
i było to normalne, że każdy kupował gdzieś tam w GS-ach i przywoził furmankami i praktycznie pola były nimi zasypywane, ale w jeszcze wcześniejszych latach, nawet kiedy te nawozy nie były ogólnodostępne, to nasze babcie, prababcie stosowały właśnie rośliny. Wykładały nimi swoje poletka, także lata temu stosowało się. To z czasem zanikło, no bo weszły wygodne nawozy w proszku czy w granulacie. To było wygodne, szybkie, kiedyś nie najdroższe. Także zastąpiło to właśnie takie tradycyjne nawożenie. No ale teraz w tej dobie, gdzie chcemy wesprzeć nasze środowisko, wracamy i szukamy właśnie tych korzeni i tego, co stosowało się kiedyś. Wiedzę szukam w książkach. Wiadomo, w dzisiejszej dobie nie da się nie zajrzeć do internetu, no bo chyba każdy czegoś tam szuka, ale książki. Spotykam się ze znajomymi na różnego rodzaju spotkaniach zielarskich czy konwentach zielarskich, gdzie właśnie poruszane są tematy właściwości, zastosowania głównie ziół, czyli tego wszystkiego, co nas otacza. No i to jest niesamowita baza i możliwość podzielenia się doświadczeniami, właśnie wiedzą. Jest kilka blogów właśnie zielarzy w Polsce, którzy mają niesamowitą wiedzę i się bardzo chętnie nią dzielą, ale chyba takie spotkania i, jak to się mówi, te kuluarowe dyskusje przynoszą bardzo, bardzo dużo.